Helo, siwmai. Wel, nawr falle bod rhai ohonoch chi'n gwybod bod fi'n gerddwr brwd ac wedi bod yn lwcus iawn i gerdded o gwmpas y byd, yn Ewrop er enghraifft ac yn ne America. Ond wrth gwrs, fel Cymro, dwi'n meddwl mai yng Nghymru mae'r llwybrau cerdded ar ei gorau ac yn sicr mae gan Sir Gaerfyrddin rhai o'r llwybrau cerdded gorau yn y wlad. Nawr heddiw, dwi'n gerdded o gwmpas un o gestyll mwyaf dramatic Cymru, sef castell Carreg Cennen. Felly bant â ni. Mae'r daith yma tua 7 km a hanner, ddyle hi gymryd rhyw 2 awr a hanner i chi a thaith hawdd i gymhedrol yw hi. Felly, i ni'n dechrau'r daith heibio'r caffe a'r siop, a pheidiwch anghofio i brynu eich tocynnau i fynd i'r castell i hun wrth gwrs sy'n dyddio nôl i'r 10 ganrif ar 10. Mae'r llwybr yn arwen i fyny at y castell a mae yna arwyddion clir yn dangos eicon castell melyn ar gyfer y daith fer ac eicon coch ar gyfer y daith hirach, a dyna'r un dwi am gerdded heddiw. Felly os gewch chi gyfle, mae'n werth fynd i ymweld â'r castell sy'n llawn o hanes Cymreig. Ond dwi am fynd trwy'r giat ar y chwith a lawr i goed y castell. Mae'n le gwefreiddiol ac wedi denu arlunwyr a ffeintwyr dros y canrifoedd gan gynnwys Turner. Felly cofiwch, castell bach melyn ar gyfer y daith fer, ond mae'r castell coch yn mynd â fi dros y bont ar gyfer y daith hirach. Nawr, fe all y llwybr fod yn fwdlyd ac yn lif fan hyn, bydd angen ysgidiau cerdded cywir arnoch chi, mae hynny'n sicr. Fi tua hanner ffordd erbyn hyn, a be am y tywydd? Wel, chi fod be, mae'r tywydd yn sydyn iawn wedi troi, mae'r gwynt yn sicr wedi codi, mae'r ceser wedi bod yn disgyn, ond chi fod be bynnag y tywydd, mae'r llwybr cerdded yma yn anhygoel. Trwchwch ar y olygfa yna. A dyna beth yw golygfa. Dylanwad Edward y cyntaf yn bennas i ar y castell fel y gemau e heddiw ac ar agor i'r cyhoedd bob dydd o'r flwyddyn heb law dyrn yn Nadolig. Bu ar y rhan olaf o'r daith erbyn hyn ac yn gweld y castell yn y pellter, ond mae angen croesi nant fach yn gyntaf sy'n rhan o'r afon Cennen. O, wel, yng nghysgod Castell Carreg Cennen, mae'r daith bron ar ben, a fi'n disgwyl mlaen i baned dda nawr. Gewch chi ddim sicrhad o dywydd da yn y rhan yma o'r byd wrth gwrs, ond be bynnag bo'r tywydd fyddwch chi byth yn bell o'r castell hudolus yma sy'n dod o dan oruchwyliau cadw. Chi'n bo hir, dwi'n nôl wrth y caffi yn barod am y baned na. Ardderchog na beth oedd taith gerdded a chimo be, pha ffordd gwell i orffen y dydd na gyda phaned, neu os ysgwelltych chi, mae yna dafarn braf ddim yn bell o fan hyn. Felly gobeithio bod pawb wedi cael rhyw fath o flas o'r daith yma. Os oes gyda chi diddordeb mewn cerdded o gwmpas Castell Carreg Cennen wrth gwrs, neu unrhyw un o'r llwybrau eraill yn Sir Gaerfyrddin, wel ewch i'r safle we, mae yna gyfle i chi lawrlwytho map lliw o'r llwybrau cerdded i gyd, yn ogystal â gwybodaeth ynglŷn â digwyddiadau, atyniadau a llety yn yr ardal. Felly wrtha i, yng Nghastell Carreg Cennen yn Sir Gaerfyrddin, hwyl fawr chi.